Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup denganmu untuk hidupku. Siang dan malamku, suka dan dukaku, dan kalamu aku bahagia ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafi anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jadi insyaAllah tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian, pada pagi ini kita akan bersiaran langsung kembali dalam Mihrab Al-Quran. Dan insyaAllah pada pagi ini juga kita akan bersama-sama meneruskan ataupun memulakan pagi kita dengan bacaan Al-Quranul Karim.
daripada surah Al-Furqan juzuk yang ke-19 ayat ke-15 insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Iza ra'athum min مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا وَمَنْ يَظْلِمْ مِنْكُمْ نُذِقْهُ عَذَابًا كَبِيرًا وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا إِنَّهُمْ لَيَأْكُلُونَ الطَّعَامَ وَيَمْشُونَ فِي الْأَسْوَاقِ وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً أَتَصْبِرُونَ وَكَانَ رَبُّكَ بَصِيرًا وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا لَوْلَا أُنْزِلَ عَلَيْنَا الْمَلَائِكَةُ أَوْ نَرَى رَبَّنَا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقر وأحسن مقيلا، ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن، وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين، وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، كذلك نثبت به فؤادك كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية، وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء، أفلم يكونوا يرونها، بل كانوا لا يرجون نشورا. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا؟ إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها، وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا. أرأيت من اتخذ إلهه هواه، أفأنت تكون عليه وكيلا؟
أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملج أجاج وجعل بينهما وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزغا وهجرا محجورا وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا صدق الله العظيم. Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa.
سبحان الله أتس هدايا محراب القرآن ku jiwai kalammu yang suci penawar hidup dan matiku suluhan hidup dan hati mihrabul Quran menikmati hikmah yang terpuji nilai hidup damai terisi subhanallah. Meninggalkan lena yang panjang ingin air wudukku di pingsan menggugur dosa Alhamdulillah atas hidayah Subhanallah agungnya kuasamu hebat kebesaranmu ya Allah tangis ku memujimu Subhanallah atas hidayah Subhanallah Alhamdulillah Subhanallah Alhamdulillah Subhanallah Alhamdulillah Subhanallah Alhamdulillah محراب القرآن ku jiwai kalammu yang suci penawar hidup dan matiku suluhan hidup dan hati محراب القرآن menikmati hikmah yang terpuji hidup damai terisi Subhanallah walhamdulillah Hasbunallah wa ni'mal wakil cukup denganmu untuk hidupku siang dan malamku suka dan dukaku dan kalammu aku bahagia ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'dal rida. Wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair amma ba'd. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, mari sama-sama kita memulakan pertemuan Mihrabul Quran pada pagi ini dengan kita membaca Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله. Apa khabar semua sahabat-sahabat mihrab, muslimin musliman, adik-adik, anak-anak yang dikasihi sekalian? Ya, kita bertemu lagi pada pagi ini. Beberapa khabar yang boleh Uzzah sampaikan pada pagi ini, insyaAllah perkembangan ya adik Muhammad Dani yang telah pun menjalani operasi ya pembedahan bibir beliau. Dan alhamdulillah nampak semuanya dimudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ustazah berharap ibu-ibu semua, puan-puan, tuan-tuan, adik-adik, anak-anak terus mendoakan ya agar proses pemulihannya dipermudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan anak yang diuji ini ya insya-Allah akan menjadi anak yang saleh, yang berbakti, berkhidmat untuk ummah kepada ibu bapanya, ya menjadi hamba Allah yang diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kepada sahabat-sahabat kita yang sakit ya, masih ada yang di hospital, Kak Amir Habsah ya, dan mungkin ada lagi ramai yang lain lagi, ya sama-sama kita doakan agar Allah memberikan kesembuhan ya yang terbaik, yang sempurna kepada mereka, dan Allah mengurniakan seluruh keafiatan di dunia dan di akhirat kepada kita semua. Terima kasih Puan Nur Irma Azmi yang stand star pada hari ini, Puan Sal Syahmi Nazmi, ya kepada adik-adik yang mungkin baru berkahwin ya, anak ke yang baru berkahwin, saya ucapkan tahniah. Terima kasih Puan Siti Mariam Kadir yang sensta, Puan Zaitun Abdullah, apa khabar? Puan Elvis Manjavis, Masya Allah, daripada negara Brunei Darussalam. Ya, semoga baik-baik belaka semua di sana. Kepada Puan Rashidah Matnor, Ummu Khairullah, Puan Hasni Zahasan yang sensta, Puan Ana Fazana, Puan Alizah Muhammad, Puan Syazila, selamat, apa khabar? Alhamdulillah yang sensta pada pagi ini. Kepada Puan Siti Rotaja, Puan Suryati Bujang Sangga, Puan Siti Maznah, Puan Marlina Manaf, apa khabar semua? Dan kepada semua, Puan Nur Hasni Tahasan. Semualah ya, tak sempatlah Uzzah nak sebut nama satu persatu. Masya Allah, subhanallah. Ya, terima kasih semua. Mudah-mudahan Allah memberkati pertemuan kita pada setiap pagi ini. Pasti di sana, sahabat-sahabat sekalian, kita ada banyak kekhilafan, kelemahan, kekurangan. Tapi insya Allah, ya bila setiap hari kita istiqamah, hari ini tak, Uzzah tak perasan dah ini siri yang ke-112 ke apa ya. Kalau kita istiqamah tuan-puan sekalian, ya mudah-mudahan amalan yang istiqamah ini ya mengalir keberkahan dan segala kebaikan kepada kita semua di dunia dan juga di akhirat. InsyaAllah hari ini kita di bawah tajuk ya tuan-puan sekalian, tajuk kita adalah suami nusyus. Ada tanda soalan ya, tanda soalan, suami pun boleh nusyus ke? Macam tu. Ya, jadi kita akan lihat. Cuma sebelum tu mari kita berselawat ke atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustazah sakit tekak tu masih belum baik sangat lagi. Insya-Allah akan baik insya-Allah. Jadi ustazah harap ya tuan-puan boleh berpuas hatilah ya dengan suara ala kadar yang keluar ini insya-Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد
اللهم صل على سيدنا محمد، أفضل ما صليت على أحد من خلقك، وأجزه عنا خير ما جزيت نبيا عن أمته. اللهم زكنا بالصلاة عليه، واحشرنا في زمرته، وأوردنا حوضه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أبلغه منا السلام، يا الله sampaikanlah kepadanya daripada kami السلام. كلما ذكر السلام والسلام على النبي الحبيب، والسلام على النبي الحبيب الرحيم الكريم، ورحمة الله وبركاته. اللهم اجعل محمدا أكثر الأنبياء اتباعا، وأفضلهم كرامة ونورا، وأعلاهم درجة، وأفسحهم في الجنة منزلا. اللهم ارفع درجته، وأكرم مقامه، وثقل ميزانه، وأبلج حجته، وأظهر ملته، وأجذل ثوابه، وأضيء نوره، وأدم كرامته، وألحق به من ذريته وأهل بيته من تقر به عينه وعظمه في النبيين الذين خلوا قبله. اللهم ارزقنا حب النبي صلى الله عليه وسلم، وارزقنا متابعة النبي صلى الله عليه وسلم، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Kita akan merujuk kepada surah An-Nisa ayat 127 hingga 130 ya, daripada ayat 127 hingga ayat 130. Mari sama-sama kita baca, tuan-puan sekalian. Ya, insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَيَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَاءِ قُلِ اللَّهُ يُفْتِيكُمْ فِيهِنَّ وَمَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ وَمَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ فِي يَتَامَى النِّسَاءِ اللَّاتِي لَا تُؤْتُونَهُنَّ لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِهِ عَلِيمًا وَإِنْ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَنْ يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا صُلْحًا وَالصُّلْحُ خَيْرٌ وَأُحْضِرَتِ الْأَنْفُسُ الشُّحَّ وَإِن تُحْسِنُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ فَلَا تَمِيلُوا كُلَّ الْمَيْلِ فَتَذَرُوهَا كَالْمُعَلَّقَةِ وَإِن تُصْلِحُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَّحِيمًا
وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. صدق الله العظيم. Dan mereka meminta fatwa kepadamu tentang perempuan. Katakan, Allah memberi fatwa kepadamu tentang mereka. Dan apa yang dibacakan kepadamu dalam Al-Quran juga menfatwakan tentang para perempuan yatim yang tidak kamu berikan sesuatu yang ni mas kahwin yang ditetapkan untuk mereka. Sedang kamu ingin menikahi mereka dan tentang anak-anak yang masih dipandang lemah. Dan Allah menyuruh agar kamu menguruskan anak-anak yatim secara adil. Dan apapun kebajikan yang kamu kerjakan, sesungguhnya Allah Maha mengetahui. Dan jika seorang perempuan khawatir suaminya akan nusyus atau bersikap acuh tidak acuh, maka keduanya dapat mengadakan perdamaian yang sebenarnya. Dan perdamaian itu lebih baik bagi mereka. Walaupun manusia itu menurut tabiatnya kikir, yakni kedekut. Dan jika kamu memperbaiki pergaulan dengan isterimu dan memelihara dirimu daripada nusyus dan sikap acuh dan tidak acuh, maka sesungguhnya Allah Maha teliti terhadap apa yang kamu kerjakan. Dan kamu tidak mampu berlaku adil soal hati di antara isteri-isterimu walaupun kamu sangat ingin berbuat demikian. Kerana itu, janganlah kamu terlalu cenderung kepada yang kamu cintai sahaja sehingga kamu biarkan yang lain terbiar. Dan jika kamu melakukan kebaikan, memelihara diri daripada kecurangan, maka sesungguhnya Allah Maha Pengampun, lagi Maha Penyayang. Dan jika keduanya bercerai, maka Allah akan mencukupkan keperluan masing-masing dari kurnianya. Dan sesungguhnya Allah Maha Luas kurniaannya, lagi Maha Bijaksana. Sebenarnya sahabat-sahabat sekalian, ya, dalam ayat yang kita bacakan ini ada terkait juga dengan ya persoalan anak-anak yatim yang dipelihara ya oleh mana-mana lelaki, mana-mana keluarga. Anak-anak yatim ini ada banyak harta. Tapi kemudiannya sahabat-sahabat sekalian, laki-laki tersebut ya hanya inginkan harta anak-anak yatim itu sahaja. Jadi maknanya perkahwinan, ya berkahwin tak nak, tapi tak nak kahwin ni anak-anak yatim tu. Tapi nakkan harta anak-anak yatim tu saja. Nah, jadi nanti akan disuruh orang lainlah kahwin ya pada anak-anak yatim tersebut. Tapi hartanya, ya hartanya diambil. Ustazah nak akan beritahu dululah tentang hukum hakam ya yang ada pada ayat ini. Ibnu Abi Hatim meriwayatkan daripada As-Suddi bahawasanya Jabir menjadi pengasuh sekaligus wali pada anak perempuan yatim yang merupakan sepupunya sendiri. Jadi sepupunya itu adalah perempuan yang tidak menarik tapi ada memiliki harta warisan yang didapatkan daripada ayahnya. Jabir tidak berhasrat untuk menikahinya. Ya, namun pada waktu yang sama ia juga tidak ingin menikahkannya dengan laki-laki lain kerana khawatir suaminya nanti akan menikmati harta tersebut. Jadi ini berlaku zalim, tidak adil kepada anak-anak yatim kerana inginkan hartanya. Sehinggakan hak anak yatim tersebut untuk berkahwin tidak diberikan. Dan dia sendiri pun tak nak kahwin dengan anak yatim tu walaupun dia boleh kahwin sebenarnya. Ya, sebab itu adalah sepupu dia, ya, ataupun maknanya yang bukan mahram dia lah. Maknanya dia boleh kahwin tapi dia tak nak. Nak bagi kahwin dengan orang lain pun dia tak bagi. Sebab apa? Persoalan harta tadi. Jadi ayat ini pada awalnya ada bersangkut tentang ia supaya tidak menzalimi perempuan yang yatim. Tentang haknya untuk berkahwin ia dan sebagainya. Kemudian sahabat-sahabat sekalian, ia selesai daripada inti tentang ya Allah mengingatkan kepada hak orang yang lemah iaitu perempuan dan anak yatim tadi. Maka kemudian ia ada disebutkan tentang ketika mana kamu khawatiri seorang laki-laki itu berlaku nusyus. Ya? Kamu khawatir seorang suami itu berlaku nusyus. Pada ayat yang ke-128. Wa ini mara'atun khafat min ba'liha nusyuzan au i'rada. Ada dua perkara yang berlaku di sini. Yang dikhawatiri seorang suami itu pertama nusyus, yang kedua i'rad. Ya, pada ayat ini. Jadi mari sama-sama kita lihat tuan-puan sekalian, ya, apakah pandangan para ulama terhadap nusyusnya seorang suami. Nusyus isteri
semalam kita dah bincang kan, ya, nak tangani macam mana. Dan nusyuz suami mengandungi makna pendurhakaan suami kepada Allah Subhanahu wa taala kerana meninggalkan kewajipan terhadap isterinya. Pendurhakaan suami kepada Allah Subhanahu wa taala kerana meninggalkan kewajipan terhadap isterinya. Kalau tuan-puan perasan, pada ayat yang ke-128, ayat yang ke-129 ada diulang dua ayat, iaitu ayat yang berbunyi, ya, maknanya ayat yang berbunyi watattaqu, watattaqu, ya, pada ayat 128 wa tuhsinu watattaqu, sekiranya kamu berbuat baik dan bertakwa kepada Allah. Ayat yang ke-129 wa tuslihu wa tattaqu, sekiranya kamu melakukan kebaikan dan bertakwa kepada Allah. Masya-Allah, ya, sahabat-sahabat sekalian, takwa adalah perkara yang sangat penting dan utama, ya, kepada laki-laki yang penuh wibawa, kepada suami yang taat kepada Allah, kepada suami yang nak mengelakkan dirinya daripada melakukan pendurhakaan kepada Allah Subhanahu wa taala kerana meninggalkan kewajipan terhadap isterinya. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ya, penting untuk kita melihat bagaimana takwa menjadi solusi, ya, untuk seorang suami itu dapat melaksanakan amanah tanggungjawab dengan sebaik-baiknya. Baik. Nusyuz suami terjadi apabila dia tidak melaksanakan kewajipannya terhadap isteri, baik meninggalkan kewajipan secara material, ya, secara fizikal ataupun non-material, ya, ataupun perkara-perkara yang melibatkan emosi dan sebagainya. Nusyuz mengandungi erti yang sangat luas, iaitu segala sesuatu yang dapat disebut seperti menggauli isterinya dengan cara yang buruk, seperti berlaku kasar, menyakiti fizikal dan mental isteri, tidak melakukan hubungan badaniah dalam jangka waktu tertentu yang sangat lama, dan tindakan lain yang bertentangan dengan asas pergaulan yang baik di antara suami dan isteri. Nusyuz pada perkataan yang kita fahami semalam, ia dari segi bahasanya adalah tanah yang tinggi. Maknanya apabila ia seseorang itu mulai meninggi diri, ia daripada melaksanakan tunduk kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Kalau isteri nusyuz, isteri yang mula meninggi hati, meninggi diri daripada tunduk, ia mentaati suaminya kerana Allah Subhanahu wa taala. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ya, ustazah akan membentangkan ada 10 perkara. Ya, 10 perkara ciri-ciri nusyuznya seorang suami. Ya, ada 10 perkara ciri-ciri nusyuznya seorang suami. Ibu-ibu kalau tak tag lagi anak-anak kita yang baru kahwin ke, yang dah lama kahwin ke, tolong tag pada anak-anak. Tolong share pada anak-anak, tak kira anak perempuan ataupun anak laki-laki. Ya. Baik. 10 yang disebutkan sebagai kriteria nusyuz suami. Pertama, sikap seorang suami yang menampakkan tanda-tanda ketidakpedulian, seperti meninggalkan isteri daripada tempat tinggalnya, ya, kecuali sekadar melakukan sesuatu yang wajib, atau termasuklah ketidakpedulian ini mengandungi kebencian terhadap isteri yang terlihat nyata daripada setiap sikapnya. Jadi ini adalah yang pertama. Bila wujud tanda-tanda tak ambil kisah langsung, tak peduli langsung, bahkan nampak daripada sikap itu tanda-tanda kebencian. Ya, ini benda yang berlaku, ya, sahabat-sahabat sekalian. Saya pernah tengok, ya, isteri-isteri yang kena jerekah kat depan orang ramai. Isteri yang kena tengking. Ya, ya Allah, ya Tuhan, sampai terdetik dalam hati. Tak ada kerasa ihsan dia pada isteri dia. Tak ada dah kerasa sayang pada isteri dia. Ya. Yang kedua, meninggalkan kewajipan seperti tidak memenuhi nafkah. Hal ini sangat banyak dibicarakan sahabat-sahabat dalam kitab fiqh, iaitu pelanggaran terhadap kewajipan nafkah dengan sengaja. Padahal ia tahu dan dia mampu untuk menafkahi keluarganya.
Ya, dia mampu, dia tahu, tapi sengaja tak nak bagi nafkah. Ya, ini adalah satu bentuk ciri-ciri nusyuz tadi. Yang ketiga, keangkuhan, kesewenang-wenangan dan kesombongan seorang suami terhadap isteri. Ya. Kaum wanita berduyun-duyun datang kepada keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam mengadukan perilaku suami-suami mereka. Ya, maknanya ramai sebenarnya daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam wanita-wanita yang datang jumpa dengan Nabi mengadu tentang perangai suami-suami mereka. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yajlid ahadukum imra'atahu jaldal 'abdi thumma yujami'uha. Seseorang tidak boleh memukul istrinya sebagaimana dia memukul hambanya kemudian dia tiduri istrinya itu. Ya, ini satu perkara yang sangat jelek kalau dilakukan oleh seorang laki-laki. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Orang yang paling baik di antara kamu adalah orang yang paling baik terhadap keluarganya dan saya adalah orang yang paling baik di antara kamu terhadap keluarga. Jadi, ya, ini semua penegasan-penegasan supaya seorang suami jangan angkuh, jangan sombong, jangan buat tak peduli dan jangan sampai meninggalkan kewajipan untuk memberikan nafkah kepada isteri atau mana-mana kewajipan yang lain. Yang keempat, nusyus ataupun pendurhakaan seorang suami kepada Allah juga ciri-cirinya adalah mempunyai perangai yang kasar atau tindakannya yang boleh membahayakan isteri. Ia telah mulai menyakitkan ya fizikal isterinya. Ya, mula menyakitkan perasaan isterinya. Ya, mental block tuan-puan sekalian sampai menjadikan isteri itu keliru. Ya, maknanya ada penderaan mental. Sengaja mencari kesalahan-kesalahan isteri. Mengkhianati kesanggupan, ya janji-janji kepada isteri. Sengaja memungkiri janji-janji yang menyebabkan ya penderitaan batin, perasaan kepada isteri tersebut. Ini juga adalah di antara ciri-ciri suami yang nusyus. Yang kelima, khusus kepada yang mengamalkan poligami, iaitu sikap tidak adil suami kepada isteri yang berkaitan dengan kewajipan yang perlu dilakukan ya dalam hal-hal yang bersifat zahir, pemberian nafkah, pergaulan dan keperluan seksual. Adapun soal cinta dan kasih sayang, ia adalah sesuatu yang tidak dapat diimbangi dengan sebaik-baiknya. Ya, maka ia tidak termasuk dalam hal ketidakadilan ini. Maknanya sahabat-sahabat kena faham. Benda yang nyata dari sudut fizikal contohnya, ya nafkah zahir contohnya, pergaulan, apa yang nampak nyata depan mata, ini mesti diusahakan untuk ya berlaku sama rata ataupun meletakkan sesuatu sesuai pada tempatnya. Adapun soal kasih sayang, ya mungkin sebenarnya kecenderungan hati itu lebih kepada yang kedua ke, yang pertama ke, yang ini, ya cobalah sebaik-baiknya untuk apa ni, untuk menyembunyikannya. Tapi untuk sama rata tuan puan sekalian nak sukat kadarnya tu, ini bukan dalam kemampuan ya seorang suami ataupun seorang manusia. Tapi janganlah, tengok dalam ayat Quran tadi sebut, tapi janganlah kecintaan kamu yang berlebihan kepada salah seorang itu, kepada yang lain itu, menyebabkan kamu berlaku tidak adil secara nyata. Secara yang jelas, nampak sangat. Jangan sampai macam tu. Ya, kita kena berikan hak-hak kepada yang berhak. Jadi kalau orang yang mengamalkan poligami ini, ya tanggungjawabnya lebih berat. Lebih berat. Ya, soal ketidakadilan ini kena dilihat dengan sangat rapi. Ya, sebenarnya psikologi suami yang nak berpoligami ni dia kena pandai. Ya, kalau tak tahan dengan kerenah wanita, tak payahlah. Kalau tak boleh sabar, tak payah. Ya, jadi banyak perkara sebab kalau kita tidak memiliki sikap, karakter ya yang lapang, yang tenang, yang memang boleh memimpin dengan baik, ya,
Nanti dikhawatiri perkahwinan secara berpoligami ini lebih cenderung menyebabkan berlakunya ketidakadilan. Jadi semua itu kena disukat, ia ditimbang dengan lebih saksama, insyaAllah. Yang keenam, ya, yang keenam tuan-puan sekalian. Sekejap sebelum tu saya bacakan dulu, ya, daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Man kanat lahu mar'atan famala ila ihdahuma jaa yaumil qiyamah. Jaa yaumil qiyamah wasiqahu ma'il." Barang siapa baginya ada dua isteri, lalu ia condong kepada salah seorang, lebihkan salah seorang saja, maka akan datang padanya hari kiamat dalam keadaan sebelah daripada tubuhnya mereng ataupun sengit. Masya Allah, ya. Riwayat Ahmad dan ya, dan imam yang empat dan sanadnya sahih. Ya, maknanya siapa kahwin dua tapi tak adil, ya tuan-puan sekalian, bangkit ke akhirat besok pun dalam keadaan yang sengit dah. Allahu Akbar. Yang keenam, ciri-ciri suami yang nusyus tuan-puan sekalian adalah yang tidak mahu melunasi hutang mahar. Perintah untuk membayar mahar kepada wanita yang menjadi isteri disebut dalam Al-Quran Surah An-Nisa ayat yang keempat. Maksud dia, berikanlah mas kahwin ataupun mahar kepada wanita yang kamu nikahi sebagai pemberian dengan penuh kerelaan. Kemudian jika mereka menyerahkan kepada kamu sebahagian daripada mas kahwin itu dengan senang hati, maka ambillah pemberian itu sebagai makanan yang sedap lagi baik baginya. Seorang suami, tuan-puan, tak melunasi mahar isterinya yang masih dihutanginya, samalah seperti seorang suami yang telah khianat dan menipu isterinya. Ya, apatah lagi dia memiliki kemampuan untuk membayar hutang mahar tersebut tapi tidak mahu melunasinya, bererti dia telah durhaka, ya, kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam menunaikan tanggungjawab kepada isterinya. Yang ketujuh, menarik kembali mahar tanpa keredaan isteri. Dah bagi dah tuan-puan sekalian, lepas tu dah gaul dah, ambil balik. Dalam surah An-Nisa ayat yang ke-21. Maksudnya, bagaimana kamu akan mengambilnya kembali? Padahal sebahagian kamu telah bergaul dengan yang lain sebagai suami isteri. Dan mereka, yakni suami isteri, telah mengambil daripada kamu perjanjian yang kuat. Ya, ini memang jahatnya lah suami ini. Dah bagi mahar, dah gauli isteri, lepas tu minta balik pula. Ya, memang ayat tu mencela suami yang meminta atau menarik kembali mahar yang telah diberikan kepada isteri, baik menarik seluruhnya atau sebahagian daripada mahar tersebut. Kerana menariknya kembali tanpa redha isteri bererti merampas hak orang lain. Yang kelapan, mengusir isteri keluar daripada rumah. Ya, melarang isteri untuk tinggal serumah dengannya. Ini adalah, ya, sikap. Sikap yang menunjukkan suami ini memang tidak bertanggungjawab. Yang kesembilan, menuduh isteri berzina tanpa bukti yang nyata. Ini boleh jatuh kepada hukum li'an, ya tuan-puan sekalian. Tuduh isteri berzina, ya, tak mengaku bahawa anak dalam kandungan isteri itu adalah anak dia. Jadi ini satu tuduhan li'an, tuan-puan sekalian. Di sana ada implikasi hukum yang insya-Allah pada masa yang lain, ya, kita akan memperhalusinya. Maknanya berat, ya, kalau berlaku li'an tersebut, tuduhan tersebut, tuan-puan sekalian, ia boleh terputus hubungan perkahwinan tersebut dan tidak boleh berkahwin semula. Nanti insya-Allah pada masa yang lain, ya, kita akan mengulas tentang tajuk li'an ini. Dan yang ke-10, termasuk sebenarnya suami yang durhaka ataupun nusyus itu adalah yang menceraikan isteri sewenang-wenangnya, ya, tanpa sebarang bukti yang jelas, alasan yang jelas, ya, perkara yang jelas. Sewenang-wenangnya, tuan-puan sekalian, dia menjatuhkan talak, dan talak ini dilihat sebagai talak yang buruk sebab ia menimbulkan kemudaratan kepada orang lain, menimbulkan kemudaratan kepada kedua-dua pihak,
bahkan kadang-kadang menjadikan, menimbulkan kemudaratan kepada masyarakat itu sendiri. Ia menjadi fitnah kepada Islam. Ia menjadi fitnah kepada syariat Islam. Sebab apa? Sebab perangai suka menceraikan tanpa alasan yang munasabah. Jadi sahabat-sahabat sekalian, 10 perkara ini di antara ciri-ciri yang ia menjelaskan bagaimana seorang suami itu boleh berlaku nusyus, iaitu pendurhakaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam menunaikan kewajipan ia kepada isterinya. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, lalu bagaimana untuk menguruskan dan menangani ia suami yang nusyus ataupun suami yang dikhawatiri akan menjadi nusyus? Dah nampak dah ni, dah 2 tahun dah tak ambil peduli. Dah 2 tahun nampak dia benci dekat kita, contohnya. Ia dah 2 tahun dah, dia macam tak kisah. Kamu nak pergi, kamu nak balik, ya, kamu nak keluar, kamu ada, kamu tak ada, bahkan kamu nak pergi duduk rumah lain pun tak apa. Ya, langsung tak diambil tahu dah, tak tahu dah atas dasar apa dah perhubungan suami isteri tersebut. Maka ada beberapa cara dan langkahnya. Pertama, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pertama adalah memberikan nasihat. Nah, ini langkah yang tidak boleh tidak. Ia terpakai sama ada kepada isteri yang nusyus ataupun suami yang nusyus, iaitu langkah memberikan nasihat. Ya, nasihat di antara satu sama lain. Ya, bahkan tuan-puan sekalian, kita tengok macam mana ayat Quran yang menyebut wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd. Ya. Orang laki-laki yang beriman dan perempuan yang beriman, ya, ba'dhum awliya'u ba'd. Sebahagian daripada mereka adalah awliya bagi sebahagian yang lain. Kata-kata awliya ini, tuan-puan sekalian, mencakupi makna kerjasama, bantuan dari segi tolong-menolong, ya, mengerjakan yang makruf, mencakupi segala bentuk kebaikan dan juga perbaikan kehidupan dan mencegah kemungkaran. Maknanya sama-sama lelaki perempuan ni, sama-sama suami isteri, awliya, tolong-menolong. Yang lupa diingatkan, yang khilaf, ya, dibantu untuk lebih jelas. Yang ragu, bantu untuk lebih yakin. Yang tak tahu, bantu untuk tahu. Ha, jadi yang pertama sahabat-sahabat sekalian, mestilah nasihat. Ketika mana seorang isteri memberikan nasihat, isteri harus benar-benar berfikiran sehat dan objektif, serta mampu mengendalikan emosi dan perasaan, serta dituntut untuk lebih mengutamakan rumah tangga dan keluarganya berbanding keinginan jiwa ataupun nafsu semata-mata. Nah, ini penting, ya, macam mana isteri nak bagi nasihat. Kena dalam keadaan sedar dan objektif. Ia dapat menimbangkan kepada masalah yang lebih besar. Ada anak-anak, ya, keutuhan rumah tangga, tak nak bercerai-berai dan sebagainya. Ia telah memikirkannya dengan masak-masak. Nah, ini penting ketika mana seorang isteri ia nak melaksanakan tanggungjawab memberikan nasihat, ya, kepada suami tadi. Yang kedua, sahabat-sahabat sekalian, ya, yang kedua adalah isteri tadi, tuan-puan sekalian, dan suaminya boleh untuk melakukan as-sulhu. As-sulhu adalah kesepakatan damai. Ha, ya, kesepakatan damai, suluh. Ustazah nak terangkan, ya, apa makna as-sulhu dalam bab ini. Ya, perdamaian. Secara etimologinya, as-sulhu adalah memutus ataupun mengakhiri perselisihan. Tak nak dah perang-perang dingin ke, perang apa ke, tak nak dah. Sekarang nak suluh ni, nak berdamai. Ya. Secara terminologi syarak, suluh itu adalah suatu perjanjian yang dibuat untuk mengakhiri suatu perselisihan ataupun persengketaan. Jadi as-suluh ini merupakan satu perjanjian yang dibuat di antara pihak suami isteri demi untuk keharmonian keluarga, hubungan suami isteri tadi. Bahkan di sana tuan-puan, dalam bab suluh ini Allah menyebut pada ayat tadi was-sulhu khairun. Suluh itu lebih baik. Perdamaian itu lebih baik. Selagi boleh elakkan perceraian, suluh dulu. Kesepakatan damai lebih baik daripada berpisah ataupun bercerai. Ya? Atau lebih baik daripada berterusan berada dalam sikap nusyus tadi.
ataupun i'rad, berpaling. Ia menjauhkan diri daripada isteri. Nah, jadi kita ambil yang lebih rendah, dia punya mafsadah dia. Daripada terus ya terus perang dingin, terus saling menyakitkan, ya terus membenci dan sebagainya, lebih baik suluh. Daripada bercerai, cuba dulu suluh. Ya, tuan-puan sekalian. Ha, sebab di sini maksud suluh itu adalah persepakatan damai. Macam mana isteri itu merelakan untuk mungkin sebahagian daripada haknya digugurkan. Ini subhanallah ya tuan-puan sekalian. Kalau orang melalui perkahwinan ya, dia lebih faham sebenarnya. Dia lebih faham. Terutama dalam bab ini yang biasa datang suami nusyus dan sebagainya, bila isteri tu dah tua, isteri tu mungkin banyak benda dia tak mampu dah nak buat ya. Sedangkan suami ni masih ada keperluan seksual yang tinggi contohnya. Ataupun suami ni masih berkeinginan untuk melihat isteri yang berhias-hias, tapi isteri tak mampu dah, isteri sakit. Dia ada banyak sebab ya tuan-puan sekalian. Dia ada banyak sebab. Dan perkara ni kena dilihat dengan hati yang lapang. Ya, ini adalah syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, kalau sampailah pada satu tahap, ya, mungkin isteri ni terlalu seronok sangat bekerja contohnya. Dia nak bekerja, dia educated, dia boleh menyumbang kepada ummah. Tapi dalam masa yang sama, ya, suami ni demand dia tinggi juga. Ya, sebagai seorang suami nak dilayan begitu begini. Mungkin benda tu boleh menyebabkan kebencian pada hati seorang suami. Menyebabkan suami mulai tak senang, mulai nak marah dan sentiasa marah-marah pada isteri. Ini kena dilihat bagaimana suluh boleh dilakukan. Ya, oh saya tak nak berhenti kerja, kata isteri. Tapi saya boleh untuk apa dia? Maknanya melonggarkan hak tadi. Supaya sama-sama merasakan, okey, ini keadilan dia. Ya, sebagai contoh, ini berlaku kepada Saudah binti Zam'ah, Sayyidatina Saudah binti Zam'ah, di mana dia telah memberikan giliran malamnya kepada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Ini kerana cinta dia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Dan dia juga mencintai Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha sebagai isteri yang dicintai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan usia Sayyidatuna Saudah binti Zam'ah adalah usia yang sudah lanjut. Ya, bahkan Saudah ni tuan-puan sekalian, perkahwinan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan perkahwinan yang pertama. Ya, Saudah juga dah ada anak-anak yang lain juga. Saudah juga telah pun ya, kalau tak silap ustazah ya tuan-puan sekalian, Saudah Sayyidatuna Saudah adalah yang pertama yang Nabi kahwini selepas kematian Sayyidatuna Khadijah. Ini kalau tak silap ya, sebab kena tengok balik. Kadang-kadang ustazah pun lupa juga. Maknanya kita tak tahu apa yang berlaku sebenar-benar dalam rumah tangga seseorang. Ya, jadi bila Saudah binti Zam'ah dengan rela hati ya memberikan malamnya kepada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, walaupun sebenarnya dia berhak ke atas malam tersebut, tapi itu dianggap sebagai satu titik perdamaian. Ia melonggarkan haknya dengan penuh kerelaan, maka ia adalah satu perdamaian yang baik supaya tidak berlakunya perceraian dan sebagainya. Jadi, ya sahabat-sahabat sekalian, jadi benda tu ikutlah kepada suami isteri tadi ni nak berdamai macam mana. Yang penting dalam suluh perdamaian tersebut tidak boleh menghalalkan yang haram ataupun mengharamkan yang halal. Itu tak boleh. Contoh, suami tu mungkin kahwin dua. Lalu perdamaian dia perjanjian supaya suami ini tidak melakukan hubungan ya dengan isteri yang kedua. Itu tak bolehlah menghalalkan yang haram. Tak boleh ya. Ataupun mengharamkan yang halal. Ya, ataupun tak boleh. So, dalam kerangka perkara-perkara yang harus, maka ia dibolehkan. Ya, dengan penuh kerelaan hati. Contoh ya. Contoh, mungkin ada sikap-sikap yang suami ni tak senang pada isteri tadi. Isteri pun menyedari. Lalu berlakulah makna keadaan boikot daripada suami kepada isteri, tapi berterusan sampai menyakitkan, sampai menjadi satu tekanan. Jadi kemudiannya dibuat suluh perdamaian. Ya, isteri berkata kepada suami, "Baik, jangan ceraikan aku. Biarkan aku menguruskan anak-anak saja. Aku rela jika kamu hanya memberikan aku
ya memberikan aku maknanya hubungan badan tu ya 2 bulan sekali. Ya. Ini suami isteri lebih tahulah kemampuan masing-masing. Ya, kemampuan masing-masing. Tak apalah. Ya, abang redha lah. Saya lebih banyak nak uruskan anak-anak saja. Ya, redha lah. Ini kita buat perjanjian dah ni. Ya, adapun apa ni menggauli saya 2 bulan sekali contohnya. Ini kalau ada isteri yang lain juga ya tuan puan. So maknanya kita bagilah, ikutlah suami kita tu dengan isteri yang lain. Semua ini kalau kalau ia kemudiannya disambut, okey, ini jalan yang lebih baik dan aku sukai, maka perdamaian itu boleh dilakukan. Nah, tapi namanya suluh perdamaian. Tapi kalau kelentung-kelentang lagi bergaduh masa perdamaian, tak nama perdamaian lah. Oh, tak adil, ni tak adil. Tak nama perdamaian lah. Itu kena masuk benda yang ketiga pula. Langkah yang ketiga. Jadi di mana-mana ada kesepakatan, silakan. Tuan puan mungkin pernah melihat ya tuan puan, suami isteri tapi tak tidur sama-sama. Usia dah lanjut dah. Ya dah 50, 60. Ya, kita tak boleh nak campur teruk-teruklah rumah tangga orang. Kita tak boleh nak menilai rumah tangga orang. Entah mereka dah buat perdamaian, suluh. Apa dia? Inilah yang baik untuk kita. Apa dia? Abang duduk bilik lain, saya duduk bilik lain. Ya, kalau ia sudah ditangani, sudah disepakati, itu urusan rumah tangga tu. Ya, bahkan ada orang yang buat perdamaian, buat suluh semua dengan ikatan yang lebih kuat lagi lah janji dia sampai menggunakan peguam ya dan sebagainya, tercatat dan sebagainya. Ya, maknanya ada berserta dengan taklik dan sebagainya, itu semua tergantung kepada kesepakatan suami isteri tersebut. Yang penting pada peringkat yang kedua nak mengelakkan daripada perceraian ataupun perpisahan. Adapun tuan-puan sekalian, ya, yang ketiga, jika tidak boleh juga tuan-puan sekalian, maka tidak boleh tidak, ya, mungkin sudah sampai kepada tahap untuk bercerai. Jadi kalau menceraikan, kalau berlaku perceraian, maka perceraian mestilah ia berlaku dalam keadaan yang baik. Berlaku dalam keadaan yang baik. Itu lebih baik tuan puan daripada membiarkan perkahwinan itu berlangsung dalam keadaan muallaqah, maknanya dibiarkan gantung tidak bertali. Kalau berlaku perceraian, ia boleh berlaku dengan cara yang baik. Di sana ada banyak ya, ada banyak sebenarnya cara ya macam mana pembubaran perkahwinan. Kalau cerai lafaz talak itu daripada suami, pembubaran perkahwinan juga boleh berlaku dengan cara fasakh, ya, dengan cara khuluq dan sebagainya. Itu masuk dalam perbincangan-perbincangan yang lebih panjang ya, insyaAllah dari masa ke masa kita akan sampai insyaAllah kepada tajuk-tajuk tersebut. Jadi kalau memang tak boleh diselamatkan dah, ya, maknanya memang keadaan dalam rumah tangga tu penuh dengan kebencian, pergaduhan, ya, sampai suasana tu anak-anak pun tak senang melihatnya, memang tidak boleh untuk ada persepakatan damai dan sebagainya, maka sahabat-sahabat sekalian, ya, mungkin memang sudah sampai waktunya untuk kepada langkah perpisahan, tetapi perpisahan mesti dilakukan dengan cara yang baik. Tolong bagi saat berpisah tu sama-sama puas hati. Sama-sama puas hati. Ya, jangan terbuku kat dalam hati. Sama-sama rasa memang kita tak mampu dah untuk meneruskan. Sebab tu tak bagus tuan puan cerai melalui SMS lah. Ya, cerai tapi tak bagi ruang. Ya, mana-mana pihak untuk bersuara. Tak boleh. Ya, tak boleh ditanya kenapa-kenapa tak ada. Ya, ini sangat tidak bagus ya, tidak memberikan satu kepuasan ya, kepuasan dan kejelasan kepada mana-mana pihak terhadap perceraian tersebut. Kalau bercerai secara baik, ya, di sana akan ada banyak isu juga implikasi daripada perceraian. Ada hak-hak isteri yang kena diberikan. Ya, kemudian biarlah hubungan itu hubungan yang jernih selepas bercerai juga. Ya, jangan sampai terputus hubungan silaturahim antara dua keluarga tersebut. Dan banyak lagi lah ya yang boleh kita ambil perhatian. Yang penting perceraian itu juga mesti diuruskan dengan sebaik-baiknya. Berikan hak kepada yang berhak. Ya, implikasi daripada perceraian juga ada. Kalau ada anak, ada hadanah, ada hak penjagaan anak. Semua itu insya-Allah kita akan kupas ya pada masa-masa yang lain. Contoh ya tuan puan yang persefahaman tadi kan, perdamaian. Kalau ia melibatkan ya, okey, saya memberikan kita berdamai.
Saya tak kisahlah ya, abang nak balik rumah seminggu berapa kali pun saya tak kisah, tapi saya nak dengan jumlah-jumlah sekian-sekian. Contohnya, kalau dipersetujui ya, boleh jalan je, boleh diterima persepakatan damai tersebut. Jadi ini terpulang. Ya, yang penting yang haram tidak dihalalkan, yang halal tidak diharamkan. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian. Ya, ustazah ambil contoh satu ceritalah. Imran bin Haythan Al-Khariji, ini menurut riwayatnya lah, ya, termasuklah dia ni adalah seorang lelaki yang memang, maknanya kalau orang tengok pun memang tidak diberikan rupa paras yang baik lah, ya, atau maksud dia macam orang tak handsome, memang memang kalau disebut dalam kitab tafsir tu maknanya muka tu macam hodoh lah, macam mana Uzzah nak cakap, ya. Tapi isterinya pula perempuan yang sangat cantik. Jadi pada satu hari, memang isteri tu bila menatap muka suami yang hodoh lah nak banding isteri yang cantik tu, maka suami tu dengar isteri dia selalu cakap Alhamdulillah. Selalu cakap Alhamdulillah. Pandang suami muka hodoh macam tu kan. Tapi selalu dengar isteri cakap Alhamdulillah. Jadi satu hari Imran bin Haythan ni bertanya, kenapa ya kamu asal pandang aku je cakap Alhamdulillah? Lalu isterinya berkata, aku memanjatkan puji kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana insya-Allah aku dan kamu akan termasuk penduduk syurga. Ini harapan dia lah. Ya, bila pandang Alhamdulillah. Kenapa Alhamdulillah? InsyaAllah aku ni berharap sangat aku dan kamu masuk syurga, jadi penduduk syurga. Lalu Imran Ibn Haythan bertanya, macam mana pula boleh begitu? Kata isterinya, kerana kamu dikurniakan seorang isteri yang cantik. Lalu kamu pun bersyukur. Dan aku dikurniakan seorang suami yang seperti kamu. Lalu aku pun bersabar. Dan Allah Subhanahu Wa Taala telah menjanjikan syurga bagi para hambanya yang bersyukur dan yang bersabar. Masya Allah, Subhanallah. Ya, ini satu kaedah dalam rumah tangga untuk mengimbangi perasaan kita. Ya, dengan keyakinan-keyakinan yang tertanam dalam hati kita. Dengan kefahaman ilmu yang kita pelajari. Ya, dengan akhlak yang terpuji. Ini yang saya katakan sebagai tombol penyelaras malam tu. Ya, akhlak. Ya, apa dia? Sabar, syukur. Kita suka dengan sesuatu, kita syukuri. Kita tak suka dengan sesuatu, kita sabar. Kamu masuk pahala kerana syukur. Kamu dapat isteri yang solehah. Kamu dapat isteri yang cantik. InsyaAllah aku masuk syurga kerana sabar. Sebab kena sabar juga. Ya, melihat sesuatu yang seperti itu. Ya, mungkin menangani kata-kata manusia. Ya, tak sesuai lah muka suami isteri itu contohnya. Ya, jadi sentiasa ada jalan. Sentiasa ada jalan ketika mana urusan kehidupan kita ini, ya, kita kembalikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sentiasa yakin bahawa Allah tidak pernah mensia-siakan orang yang berbuat baik. Dan orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, seperti mana ayat yang kita baca, wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, dan ayat wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafurar rahima. Kamu perbaiki keadaan, kamu buat baik dan bertakwa, ya, maka Allah Maha Pengasih, Allah Maha Pengampun lagi Maha Pengasih. Dan ayat yang ke-130 ni penting untuk kita lihat. Dan jika keduanya bercerai, maka Allah akan memberikan kecukupan kepada masing-masing dari kurnianya. Subhanallah, Maha Suci Allah yang Maha Baik. Bahkan dalam kondisi perceraian pun, tuan-puan sekalian, Allah suruh kita berlapang hati. Jangan khawatir, jangan takut. Allah yang Maha Baik, tempat pergantungan kita yang sebenarnya. Walaupun dah tak ada suami, walaupun dah tak ada isteri, tapi teruskan bergantung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Terus kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah lah yang Maha menjamin rezeki kita. Allah lah yang menjaga kita. Allah lah yang menghilangkan kesedihan kita. Allah lah yang menghilangkan kegelisahan dan ketakutan kita. Allah lah yang memberikan ketenangan dan kebahagiaan kepada kita. Allah akan mencukupkan keperluan kedua-duanya kerana Allah Maha memberi kurnia. Mungkin nanti boleh bertemu dengan yang lain yang lebih baik lagi insya-Allah, ataupun mungkin nanti boleh berkahwin semula tapi dalam keadaan yang lebih baik. Wallahu taala a'lam.
Yang penting Allah ada ya untuk memberikan kebahagiaan, menjaga dan menguruskan kehidupan kita. Dan Allah wa kana Allahu wasi'an hakima. Allah itu maha luas. Ya, maha luas kurniaannya dan maha bijaksana. Jadi masya Allah, subhanallah. Bahkan dalam kita membicarakan tentang ayat-ayat, tentang pergaulan suami isteri, tentang isteri mungkin nusyus, tentang suami mungkin nusyus, berapa banyak dalam ayat ini sebenarnya membawa jiwa kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, bertawakal kepada Allah, bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala. Semua yang kita sebut ini adalah masalah-masalah dalam perkahwinan, persoalan-persoalan dalam perkahwinan, tapi tetap zikrillah. Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Jangan semata-mata larut pada masalahnya tapi tidak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga kalau orang dilimpahkan kesenangan, elok-elok saja rumah tangga tapi tak ingat pada Allah, tapi tak mensyukuri nikmat Allah, tapi tidak memperelokkan ibadah kepada Allah, agak-agak macam mana Allah melihat golongan yang seperti ini? Maknanya sahabat-sahabat sekalian, ya, fokus kita kembali kepada Allah, mohon pertolongan dengan Allah, ikhtiar pada rangka yang Allah ya redai, ya Allah anjurkan, insyaAllah kita tetap akan bertemu dengan penyelesaian yang memberikan kita kebahagiaan kehidupan di dunia dan juga di akhirat. Wallahu ta'ala a'lam. Sahabat-sahabat, jangan lupa insyaAllah bersama-sama dengan Ustazah tausiah cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya pada jam 10.30 pagi ini. Tuan-puan boleh lihat di Facebook Politeknik Unku Omar ataupun di Facebook Ustazah sendiri. Ustazah akan cuba sharekan link tersebut di Facebook Ustazah sendiri. Jam 10.30 pagi, mari kita sama-sama ya menghayati dan muhasabah tentang cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan pada 10 pagi hingga 10.30 pagi bersama-sama di Facebook Hati Murni, insyaallah saya cuba share juga link dengan dalam Facebook Ustazah, di mana perkongsian pada hari ini selama setengah jam dengan Ustazah bertajuk Zikir Muslimah Salihah. InsyaAllah semoga dipermudahkan untuk kita berada, memeriahkan majlis ilmu dalam jiwa kita, dalam masyarakat insyaAllah. Mudah-mudahan masyarakat kita terhindar daripada bala dan bencana. Wallahu ta'ala a'lam. Aqulu qawli hadha, astaghfirullahal azim li walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan dengan suratul az dan tasbih kafarah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Terisi Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan
تنسى الحمد لله أتس هدايا سبحان الله الدنيا كوسه لبعد كبسرانه يا الله تنجيس كبموجمه مروتن بجوا سبحان الله أتس هدايا محراب القرآن ku jiwai kalammu yang suci penawar hidup dan matiku suluhan hidup dan hati محراب القرآن menikmati hikmah yang terpuji hidup damai terisi Subhanallah walhamdulillah Hasbunallah wa ni'mal wakil cukup denganmu untuk hidupku siang dan malamku suka dan dukaku dan kalammu aku bahagia ya Allah. Memujimu meruntun di jiwa Subhanallah
atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. محراب القرآن الكجوائي كلامه yang suci penawar hidup dan matiku suluhan hidup dan hati. محراب القرآن menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup denganmu untuk hidupku siang dan malamku, suka dan dukaku dan kalamu aku bahagia.